Nau mai, haere mai ki Te Wiki o Te Reo Māori liturgy. We begin with the sign of the cross in Māori. Ki te ingoa o te matua, o te tamaiti, o te wairua tapu. Āmene. He honore, he kororia ki te atua, he maunga rongo ki te whenua, he whakaro pai ki ngā tāngata katoa. Hanga e te atua he ngā kauho, ki roto ki tēnā o mātou. Whakatongia tō wairua tapu, hei awhina, hei tohu i a mātou. Hei ako hoki i ngā mahi mō tēnei rā. Āmine. Today is the feast of the Holy Cross. The cross is the symbol for the way Jesus defeated sin, hatred, and death. Christians are signed with the cross when they are baptised, and also when they are buried. Christians also mark themselves with the sign of the cross at the beginning and end of prayer. The sign of cross shows our willingness to follow Jesus and our joy at being part of his family. A reading from the letter of St. Paul to the Philippians. Christ was humble. He obeyed God and even died on a cross. Then God gave Christ the highest place and honored his name above all others. So at the name of Jesus, everyone will bow down, those in heaven, on earth, and under the earth. And to the glory of God the Father, everyone will openly agree, Jesus Christ is Lord. The word of the Lord. Te atua whakaro ki a koe Mō ngā mea katoa mō ake tonu rā Ke kona koe mana ki mai ahau
ki tō aroha. Ho mai ana te koha nui, tō tama tō aroha wairua, whakamoe ni titi a koe, whakakroria tō ingoa. Immanuela, te aroha, oh, oh, te aroha, oh, oh, te aroha, oh, oh, kia koe. Te atua whakaro kia koe, no ngā mea katoa, mo ake tonu rā. Hei kuna koe, mana ki mai ahau, ki tō aroha. Ho mai ana te koha nui, so tama tō aroha wairua, whakamoe ni titi a koe, whakakroia tō ingoa. Immanuela, te aroha, oh, oh, te aroha, oh, oh, te aroha, oh, kia koe. Te aroha, oh, oh, te aroha, oh, oh, te aroha, oh, kia koe. Te atua whakaro ki a koe, mō ngā mea katoa, mō ake tonu rā. Hei kona koe, mana ki mai ahau, ki tō aroha. A reading from the Gospel of Hoane. Ko hore hoki he tangata, e kahi noa ki te rangi. Ko aia nāke e heke I hoi te rangi. A rā ko tama a te tangata, e noho mai nei I te rangi. Ko rite hoki ki te moha whakairinga I nāke I te ko raha. Ko a tākoto te tikana kia pere, te whakaaringa o te tama o te tangata. Kia koahora ai te nārua tō tangata e whakapono ana kia ai. Engari ki whiwhi ai ki te ora tonu. Ko ai ono te araha o te atua ki te ao. Ho mai ana I te ana tama kotahi. Kia kahore ai engaro te tangata I whakapono ana ki a ai. Engari ki whiwhi ai
ki te ora tonu. Ki hae hoki te atua e tonu mai e tana ki te ao. Ki te whakahe i te ao. Ngāri ki ora ai te ao te I ea. The Gospel of the Lord. Kia ino I tātou, mō nā he para o te hai, kia mana ki tia a Papa Francis, a Pihopa Patrick Dunn me a Pihopa Michael Gillen, me nā pirehi parata, tāna kia nā ka te kita, kai ara hi I roto I te whakapono. E te ariki, whakarongo mai rā kia mātou. E te kaianga o ngā mea katoa, a whina tia mai ngā tangata katoa ka toha toho o koha kua humainga e koe ki a tātou. Ka inu ai tātou mō ngā rangatira o te ao. Hei whakamanawa rātou I te maramatanga. E te ariki, whakarongo mai rā kia mātou. E te atua, araha nui, me whakakaha, me whakaora, ai ngā tangata, katoa I noho, tomaha, I te poritanga, te ongi me te mohitanga. E te ariki, whakarongo mai rā kia mātou. E te atua, e ngoi ana mātou mo o mātou whānau me ngā hoa hei awhi mai, awhi atu, tātou ki tātou, I runga I tau ngā koe nui. E te ariki, whakarongo mai rā kia mātou. On this feast of the Holy Cross, let us look at the cross and think for a moment about how much Jesus loves us. Lord, we see in this cross a sign of your great love. May the cross be a comfort in trouble, a shelter in the face of danger, our safeguard on life's journey. We ask this through Christ our Lord. Amen. Savior, I come, quiet my soul. Remember, redemption's hill, where your blood was spilled for my ransom. Everything I once held dear, I counted all as lost. Lead me to the cross where your love poured out. Bring me to my knees, Lord, I lay me down. Rid me of myself, I belong to you.
conclude our liturgy with the sign of the cross in Māori. Ki te ingoa te mātua o te tamaiti me te wairua tapu. Āmene. Kia tau. Kia tātou katoa. Te ata whai o tātou ariki. E ihu karaiti. Te aroha o te atua. Me te whiwhi ngā tahitanga. Ki te wairua tapu. Ake, ake, ake. Āmene. So